Amasan hitobang nikho phat hoi le phat pha eimusah uva Pathen thangvahna kahin pen ahi. Tuni nikho in Palm Sunday chungchang thu hi het dinga phabep ho kahin seidoh nomin, Palm Sunday chungchang thu hi Gospel sung sese a Matthew, Mark, Luke chule John sunga abonchan akimun ahi. Amasapen in hiche Palm Sunday hi itia koi hon ahin manpan u ham ti ana seikhom u hite. Ahung kipat dan hi hiti hi ahi. Houbung in chamlhatna 3rd century, 4th century laiya ahin mu uva, lungnom tah a houbung in amun amun a Pathen ahin houkhom thei phat uvin, Jerusalem a um tahsan chate phabep hon Pakai Jesu Christa Jerusalem a ahung lut chu geldoh jingna in, lusun a kichoi in, Hosanna sampum pumin ahin mangpan uve tin akihen ahi. Hiche phatah a houbung ahilouleh sakho a ahung kimanpanna hi Italy sahlam gamkai a Bay of Bobbio kiti muna akiman hi aluipen a record um chu ahi akitin ahi. Anina a ihet diuva deium chu, Jesu Christa Jerusalem a ahung lutna chun sangan chunga ahung touve ti chu ihesoh kei uvin, hiche sangan a ahung hin lengdang ho banga sakol a hunga galsat dia hung hilouva, kineosah tah a chamna ding joh a hung ahi ti avetsah in ahi. Tradition dungjuiya ivetna ahileh, sangan a khopi hung lut kiti hin chamna avetsah ji ahi akiti ahi. Athumna a, Jesun sangan nou aman hin, mi nuinung ahilouleh milham ho toh rengkhat na akisim a, ama akineosah dan aphongdoh in ahi. Rome te noiya um genthei tah le hahsa pumpum a khosa ahi jeh u chun, Jews te din hitobanga alengpau, Messiah lengpa in, hitia kineosah tah amaho level a ahung chu amu uva ahileh, akipah uvin, athanom uvin hiche jeh a chu kipah le thanom tah a ana lem u ahi akitin ahi. Alina a, touna dia Jesu Christa in sangan alhen hin, lengte thupeh dan dungjuiya dante ho suhbukipna lah a khat ahi ti iseidoh nom uvin ahi. Deuteronomy bung 17 chang 16 na chun hitin aseiyin ahi. Ahinla aman ama dinga sakol apunsah lou ding, ahilouleh sakol apunsahna dinga mite chu Egypt gama akilesah louhel ding ahi. Ajeh chu Pakaiyin aheng uva, nangho hiche lampia chu nakile kit louhel diu ahi, anatin ahi. Lengte thusim ivetna hileh leng dangdang ho, leng tampi ho chun Egypt gama akinungle uvin. Egypt gama sakol te ho chu aga kichoh jiuvin sakol kangtalai tampi chu apunsah uvin. Hitichun lengte in galsatna dingin ana punsah jiuvin ahi. Ahinlah hiche hi lengte in abol lou diuva thupeh khat chu ahin ahi. Ijeh inem iti ahileh lengte in hitobanga sakol galsat dinga, sakol kangtalai ho asuhpung uva, tamtah tah anei uva ahileh, Pathen songlouva asakol te ho asun joh ahi ti chu Pathen anop lou jeh a chu sakol ho asuhpung lou diu, hitia chu Pathen khut a kingam uva, lengna atoh dingu, leng hina a aum dingu chu, dan a Pathen in ana peh u ahin, ahinlah koima chan ana jui pouvin, hiche jeh a chu Jesu Christa in sakol a hung louva, sangan chunga ahung tou hin, hiche ama hi leng lah a, leng chungnung pen, dan jui bukip leng ahi ti chu aphongdoh in ahi. Angana a, ipi jeh a Hosanna tia asap u ham? Tun neihuhhing un, neihuhhing un, Pakai, neihuhhing un tia asap u hi, ipi jeh a asap u ham ti ivetna hileh, amaho hi Rome sorkar noiya um, Rome te lengvaihopna noiya um, genthei tah a um, itih le chamlhatna kamu dem, tia Messiah hung ding, chamlhatna amu ding u chu ana ngah lal jing u ahi jeh u chun, chidang namdangte khut noiya kona eihuhdoh jeng un, tia kipana dimpuma Jesu Christa ahung lutna chu, Hosanna, Hosanna, tia ana sap u ahi. Agupna a, hiche Jerusalem a ahung lutna sangan chunga ahung tou hi Zechariah bung 9 chang 9-na guilhunna ahi ti jong iseidoh nom uvin ahi. Hiche chu isimdoh ahile, Vo Zion chanu, hapan kipah in, Jerusalem chanu, auvin, ven, nalengpa nahenga ahunge, ama chondih tah ahin, chule huhhingna aneije, kineosah tah in sangan chunga, sangan nou chunga touvin ahi. Hiche hi Matthew in, Matthew bung 21-na a jong, hiche hi Zechariah in hitobanga hi themgao, Zechariah themgao kama kona ana kisei chu ahi ti Matthew in jong ana phongdoh in ahi. Hiche themgao thusei hi hou lamkai hon, akhang khanga Jews te hou lamkai hon Messiah ahi ti hi nasatah in ana hil un, tahsanna neitah in ana hil jing un ahi. Amaho chun nikhat le sangan chunga hung touva Jerusalem a hung lut ding ahi. Ama chu Messiah hiding ahi ti chu ana sei jing un ahi. Hiche jeh a chu Jesu in hiche guilhunna dinga amiten Messiah ahi ahetna diuva Jesu Christa in sangan chunga hung touva Jerusalem a chu hung lut ahi, Messiah ahi ti phondohna dinga abol ahi. Asagina a, Pakaiyin manna nom aneije ati hi, Pa Pathen in manna nom aneije atina joh ahin ahi. Ajeh chu ipi ham iti ahile, Pakai ati hi ama le ama kiseina ahipon ahi. Luke sung hi ivet na hile, Luke in Jesu chu Pakai ahi atin, aseijui ten jong Jesu chu Pakai ahi atin, athusim sunga, hiche thusim sunga kimu midang dang ho jong chun Jesu Christa hi Pakai ahi tin asei soh kei jouvin ahi. Ahivangin Jesu Christa hiche a Pakai ati pa hi ama le ama kiseina hitalouvin Pa Pathen aseina joh ahi. Aseina joh ahin ahi. Ahile, ipi jeh a Pa Pathen chun sangan chu manna nom anei e ati hintem? Ipi dinga chu Pathen in ipi jeh a aman nom hintem ti chu ivet na hile, ajeh chu Zechariah bung 9 chang 9-na a in joh a ina sei ma bang uvin, Zechariah bung 9 chang 9-na in hi houhil ten asim uva, ana sim uva, hiche hi ana manchah uva, hiche a kona hi nikhat le Pathen alengpau Messiah chu hung ding ahi, tia amiteu ana hil jiu ahi. Messiah kiseina ahi ti hi ana het jing ma bang uva, hiche Jesu hi Messiah kiti chu ahi ti phondohna dia Pathen in sangan chu amanchah nom ahi ti iseidoh, iseichen nom uvin ahi. Palm Sunday tia iman u Jerusalem a Pakai sangan chunga touva ana lutna, mipiten kipah tah a ana lamto uva, Hosanna, David chapa, Pakai mina hungpa, tia asap u hi ingaito toh chetna ahile, pohnat umtah chu ahin ahi. Luke bung 19 chang 41 lam chu isuhsim be be ahile, Jesun Jerusalem akachamna akimu peipei jin ahi. Ajeh chu ipi ham itile Jerusalem miten chutia alem uva kipah tah a, osang tah a asap uva, Jesu chu koi ahi, atahtah ahi ahet lou uva, amaho huhhing dinga hung ahetdoh lou u chu Jesu Christan apunan ahi. Chubanga osang tah a asap jeng vang u chun, Jesu chu akut man ni jan u, jan chun, thadin aman tauvin, David chapa Pakai mina hungpa chu nunnom hen, tia samho mama chun, thingpel a khenbeh un, thingpel a khenbeh un, tin asam pai kit tauvin ahi. Sopite ho, Jesu Christa hi nahuhhing dinga, ahilouva ahile, eihuhhing diuva hung ahi ti nahet louva, Pakai na Pathen a nakisan lou ahile, tunin Hosanna, Hosanna tin sam inlang, ama hi David chapa, Pakai mina hungpa chu ahi tin seidoh jeng jongle chun, mite sap bang bangin sam inlang, aw sangtah in, kipah tah in sam inlang, vahle jongle chun, Pakaiyin namasanga nachan ding le nato ding amusa soh kei ahi. Pathen a kona hung ahi, chonse nang le kei huhhing dinga hung ahi ti kiphotchenna ahi hethem a, kisante dia tonsot damna ahin, ahinkho uva chamna le lungmonna anei dingu ahi. Tuni khoa Palm Sunday chungchang thu chomcha iseidoh nauva Pa Pathen in phatthei eibohpeh tauhen. Kakipah e.